Chi a leh, chi a leh. Oˇ, chi ve le. Oˇ, tcuh ve daꞈ jaˇ le. Awˬ, bon jaˇ ve, tcuh leh. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ shawˉ gawˬ lehˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ piˇ laˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ shiˉ kaꞈ ma teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi awˬ kaˍ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, teˇ geh chehˇ a leh, teˇ geh laˬ leh, hpawnˬ daꞈ hpoˆ daꞈ leh bon lawˬ ve maˇ g'a te htawˇ, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ geh k'awꞈ jiˆ laˬ leh, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ g'a te ve awˬ pon, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ sheh Liꞈ hpu g'aw k'ai peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve bon yehˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ to chi ve a yiˇ maˇ taˍ, a yiˇ maˇ te, hk'a dehꞈ maˇ dawˇ nyi, hk'a dehꞈ maˇ chaˬ nyi. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve chi awˬ, ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ G'uiˬsha ve mawˇ tehꞈ shawˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ leh, ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ G'uiˬsha ve mawˇ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Ka naˆ ehˉ 19 te leh 20 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui ve awˬ to lehˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve bon yehˬ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha lo laˬ leh nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ nawˬ hui ve mawˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh nawˬ hui htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ taˍ peuˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve awˬ to chi G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve awˬ to hpehꞈ piˇ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ laiˉ pawˆ a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ maˇ chaˬ nyi maˇ teh nyi. Ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ hk'e a shu ve mawˇ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ hk'e G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ leh G'uiˬsha ve mawˇ, G'uiˬsha ve awˬ hk'eun. Chi htaꞈ pa taw a yiˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ to hpehꞈ ve law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui ve awˬ to chi G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'a ca ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'a g'aꞈ te ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ. Caˍ Pawˇluꞈ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ hk'e G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ leh, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon te k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ te k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ te tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ ve awˬ to aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ pawˆ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve, G'uiˬsha nyi maˇ sha ve, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ awˬ htehˍ nehˬ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ htaiˍ mvuh mvuh ve awˬ hk'aw lo chiˇ hpehˇ laˇ ve, awˬ htaiˍ mvuh mvuh ve awˬ hk'aw lo yuˬ hpehˇ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi awˬ htaiˍ mvuh ve awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ leh ce la chehˇ ve, yaꞈ e chehˇ ve, chi hk'e ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ hk'e awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hk'e k'oˆ le k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve, k'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui ve awˬ to chi a shu ve mawˇ k'awꞈ hpehꞈ ve le k'o, G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ ceˇ awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ peuˬ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ to chi a yiˇ maˇ uiˍ laˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ nyi sheˍ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ to, yawˇ ve awˬ shaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ la ve le k'oˆ k'o hk'e, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve, leh G'uiˬsha yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la ve, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a maˇ kuiˬ ve htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'e htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ to chi a shu ve mawˇ le? G'uiˬsha ve mawˇ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to chi awˬ hk'e a yiˇ maˇ shawˍ leh maˇ dawˇ nyi ve chi awˬ hk'e, oˇ, ngaˬ ve awˬ to chi a yiˇ maˇ taˍ, a yiˇ maˇ uiˍ tehꞈ dawˇ chehˇ maˇ heˆ. Chaw yaˇ awˬ to awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ caˇ ve lehˬ, chi ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ chi awˬ hk'e awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ce k'ai peuˬ ve, yawˇ k'ai peuˬ ve, venˇbaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ e peuˬ ve, venˇbaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo k'a loꞈ e ve, yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ k'awꞈ g'awˬ tawˆ laˇ leh, ngaˬ hui venˇbaˆ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve. Caˍ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le? Chi teˇ hkui lehˬ, ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ lehˬ suh k'ai peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ce k'ai peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hkui ngaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ca laˇ ve pa taw, ngaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui laiˉ pawˆ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'e, a shu ve awˬ bon le? G'uiˬsha ve awˬ bon. G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ cuˇ leh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, maˇ hpehꞈ la kuiˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ ka naˉ ve 14 ka nehˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le? Ngaˬ hui teꞈ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon teꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui suh ve htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon suh ve yoˬ. Hk'e te leh, teꞈ ve maˇ k'oˆ, suh ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shu ve mawˇ le? Na g'a tuˬ teˇ maˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e cawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi awˬ hk'e a shu geh laˬ ve le? Awˬ pa awˬ e geh laˬ ve. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi awˬ hk'e awˬ pa awˬ e geh paw laˬ ve, awˬ pa awˬ e ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ ve. Yaˇ oˇ ve a shu ve mawˇ le? Laiˉ pawˆ dawˇ nyi, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve, ngaˬ yaˇ tehꞈ dawˇ ve tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh G'uiˬsha ve mawˇ. Ngaˬ hui ve mawˇ maˇ heˆ, ngaˬ hui ve yaˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve dawˇ nyi sheˍ. Nawˬ geh paw la ve yoˬ, paw la tiˉ k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve mawˇ maˇ hpehꞈ laˇ. Shawˍ ha nyi dawˇ nyi, G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'awꞈ hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve awˬ suhˍ cuˇ leh vuiˬ hk'awꞈ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la cawˇ ve le k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la cawˇ ve le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ g'a ve nyi ma. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui sheh k'ai laˇ ve, ngaˬ hui chi awˬ hk'e ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ te ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha chi yawˇ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ peu laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ maˇ heˆ awˬ, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˇ heˆ awˬ, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'e G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a te k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu to awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ ka naˉ ve 14 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e g'a mawˬ ve le k'oˆ k'o hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ hpaˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˇ k'oꞈ-e htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˇ k'oꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ hui geh ga laˇ shehˍ hpaˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu peu laˇ tuˬ yoˬ. Ka naˉ 16, Yoˇhanˬ 14 ka naˉ 16 maˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, ka naˉ 16, ngaˬ lehˬ Awˬ pa htaꞈ lawˬ leh nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ga piˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ga piˇ shehˍ hpaˇ oˇ ve lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve Awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ. A ma hpehꞈ ve le. Hteˇ ve cawˇ ve Awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo peˬ ve pa ve, shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve, shu awˬ pon awˬ g'aˇ g'a ve, shu awˬ pon daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ tawˆ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yehˍsehꞈ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'aw k'ai 1 Kawˇrenˍhtuˆ hkawꞈ 19 20 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chi G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ hk'e le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui g'aꞈ ca cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a loˍ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui te k'ai cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Bon hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le k'oˆ k'o hk'e, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chi awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ g'a ve le k'oˆ ve, ngaˬ hui k'awꞈ taˍ nyi sheˍ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ, Awˬ ha hpu lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ hk'a dehꞈ dehꞈ awˬ tehˬ awˬ na yaꞈ la ve le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ-aw le. Tcuh yaˇ ka naˉ ve 2 ka nehˉ 1 te leh 4 awˬ hk'aw lo, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ 50 nyi, Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ 50 nyi, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo hpawnˬ daꞈ leh bon lawˬ htaˇ, bon lawˬ chehˇ htaˇ, Awˬ ha hpu yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw Laˇ huˍ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le, Peˍteˍkoˆteˍ, yaꞈ hk'aˇ kaˇ laˇ ve Pentecost k'oˆ ve le. Pentecost, Laˇ huˍ ve chi Peˍteˍkoˆteˍ. Pentecost k'oˆ ve chi, Peˍteˍkoˆteˍ k'oˆ ve chi, Awˬ ha hpu g'a ve, Awˬ ha hpu yaꞈ la ve, Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la leh awˬ hk'e, awˬ laꞈ g'awˇ hui geh lo, awˬ laꞈ g'awˇ ve mawꞈ k'aw aꞈ, aˬ miˍ chi awˬ hk'e, Awˬ ha hpu aˬ miˍ chi awˬ hk'e mawꞈ k'aw aꞈ yuˬ dawˬ piˇ leh awˬ hk'e, mawꞈ k'aw oˇ ve chi awˬ hk'e G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ 50 nyi gaˬ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh Awˬ ha hpu htaꞈ, Awˬ ha hpu g'a leh awˬ hk'e tawˇ laiˉ ceuˬ hkawˇ yaw leh G'uiˬsha ve bon aꞈ chiˇ mvuh ve. Chi pa taw ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha Awˬ ha hpu g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la laˇ leh kanˉ te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve kanˉ te ve, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ tawˍ maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma pa taw tawˍ maˇ g'a le k'o, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la laˇ leh, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve yehˬ miˉ hpaw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ pawnˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, uˉ peunˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, sheh k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ moˍ kaꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la leh 50 nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi htaˇ, Awˬ ha hpu htaꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ leh miˬ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ shaˉ hkiˆ ca hkanˍ maˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ ha hpu g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ ha hpu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ cawˇ le. Chehˇ aꞈ maˇ k'oˆ mehˍ. Awˬ ha hpu g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui htaꞈ tcuh peu laˇ ve k'ai. Luˉkaꞈ ka naˇ ve 4 ka nehˉ 18 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu g'a peuˬ k'o hk'e ngaˬ hui chehˇ aꞈ tehꞈ k'oˆ ve laˇ. Aˉ hk'aw lo ceh chehˇ aꞈ tehꞈ k'oˆ ve laˇ. Maˇ heˆ. G'a tawˆ k'ai ve. Luˉkaꞈ ka naˇ ve 4 ka nehˉ 18 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ awˬ hk'oˆ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, haˍ ve g'awˇ ve chaw hui htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ, yawˇ ngaˬ htaꞈ naˍ manˇ shehˍ laˇ peuˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve lehˬ, hpeh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh piˇ tuˬ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, mehˆ cuˉ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ k'awꞈ mawˬ la tuˬ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, maˍ piˇ htu piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, nyi shehˍ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu lehˬ, Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ aˬ ma te tcuh laˇ ve le. Tcuh peu laˇ ve. Maˇ laˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ awˬ hk'aw lo g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi, ngaˬ lehˬ chi fawˉ mehˍ chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, chi tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, shu ve awˬ ceˬ awˬ hk'aw lo g'a te chehˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ k'ai leh awˬ hk'e, yeˬ G'uiˬsha ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ ve k'oˆ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ geh chehˇ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui lehˬ tcuh peu laˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw tcuh peu laˇ ve Hkriꞈ yaˇ. Yaꞈ sheh 1 Kawˇrenˍhtuˆ 6:19 nyi chi, G'uiˬsha mawˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha hk'aˬ lo k'ai tcuh laˇ k'o, oˇ g'a k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha hk'aˬ lo chehˇ tcuh laˇ k'o, oˇ g'a chehˇ ve yoˬ. Maˇ pa taw le, G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve mawˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve awˬ to chi ngaˬ hui ve mawˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve mawˇ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ leh, yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo g'a te chehˇ htawˇ, hk'aˬ ve teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo g'a te htawˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha k'ai tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha peu laˇ tcuh gaˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui k'ai gaˇ kuiˬ lo k'ai ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui chehˇ gaˇ kuiˬ lo chehˇ ve, oˇ hk'e maˇ heˆ. Oˇ ve chi awˬ hk'e a shu yawˇ ve a loˍ, a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ chi hk'e maˇ heˆ. G'uiˬsha a loˍ hk'aˬ lo chehˇ tcuh laˇ htawˇ, chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ ma, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ ca tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ heˆ aˬ. G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha tcuh peu laˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e leh, ngaˬ hui k'ai leh, shaˉ hkiˆ ca hkanˍ maˍ piˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ peu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Awˬ ha hpu oˇ ve yaꞈ la leh awˬ hk'e, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kanˇ paˆ piˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, Awˬ ha hpu g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kanˇ paˆ g'a ve awˬ hk'aw lo, chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ bon lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ na e la g'a ve, neˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ k'oˬ g'a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ geh lo chehˇ leh loꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, G'uiˬsha yehˇ ve chaw, G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw, G'uiˬsha naˍ manˇ chehˍ ve chaw leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'e g'a k'awꞈ mawˬ ve le. G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw lehˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ cawˇ ve le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ shiˍ nawꞈ la cawˇ ve le? Hk'aˬ hk'e ve awˬ shiˍ nawꞈ la cawˇ ve le? Gaˍlaˍtiˆ 5, ka neˉ 22, 23 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'oˆ ve k'awˇ shiˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ shiˍ, haꞈ pehnˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ha lehˬ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ dawˇ sha ve, awˇ maˬ teˇ maˬ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, ngaˇ maˬ teˇ maˬ haꞈ k'aˉ puiˉ ve, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, suhˍ maˬ teˇ maˬ ka tiꞈ yeˬ ve, hiˉ maˬ teˇ maˬ nyi ma nuˇ nehˬ ve, k'awˇ maˬ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo nyi ma shiˍ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve teˇ to ve awˬ hk'aw lo nyi ma shiˍ maˇ cawˬ k'o, a shaꞈ maˇ teꞈ hpehꞈ-oˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo nyi ma shiˍ lonˉ hpehꞈ ve, shaˉ caˆ lonˉ hpehꞈ ve, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve kaꞈ cawˬ ve, ha lehˬ ve kaꞈ cawˬ ve, dawˇ sha ve kaꞈ cawˬ ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ kaꞈ cawˬ ve, haꞈ k'aˉ puiˉ ve kaꞈ cawˬ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve, chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi hk'e ve teˇ hpaˍ hk'aˬ hteꞈ g'awˆ taˍ cawˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. A yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ ka naˉ ve 20, ka neˉ 28 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ ve le. Tcuh yaˇ ka naˉ 20 ka neˉ 28 maˬ. Nawˬ hui lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˬ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˍ-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve awˬ suhˍ vuiˬ yuˬ taˍ ve awˬ moˍ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ lawˬ peuˬ. Aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ cuˇ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ peuˬ ve, vuiˬ hk'awꞈ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi hk'e ceh tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ, co ha hpawˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, co ha hpawˇ lo awˬ htaiˍ mvuh mvuh ve awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ, hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ g'a uˉ peunˍ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ g'a sheh k'ai ve yoˬ. Co ha hpawˇ ve caˇ tuˬ hk'a dehꞈ g'a caˍ piˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pa e hpehꞈ ve, mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ maˇ ca nyi leh maˇ ca haꞈ shaˉ ve teˇ g'aˇ g'a cawˬ laˇ? Maˇ cawˬ taˍ. A shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve, naˍ yaˇ chi mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ne naˍ, maˇ k'awꞈ la tuˬ ne naˍ, teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ puiˉ dawˇ hkiˉ ve, chi ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ vuiˬ hk'awꞈ taˍ peuˬ ve yawˬ ehˉ chi teˇ moˍ chi awˬ hk'e, hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ leh hk'a dehꞈ g'a caˍ piˇ ve, hk'a dehꞈ mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o hk'e, a shu yawˇ ve zuhꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a zuhꞈ tuˬ, mvuhˇ shawˉ mehˆ mawˬ a laˇ k'o hk'e, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, chi hk'e le le ve yawˬ paˍ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve yawˬ ehˉ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o ceˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ suhˍ vuiˬ yuˬ taˍ ve awˬ moˍ k'oˆ a ve mehˍ. Awˬ moˍ htaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ te tcuh laˇ ve yoˬ. Nyi shehˍ. K'oˆ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ law vaˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu k'awˇ shiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ ve teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ-e leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le. Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ pon aꞈ dawˇ nyi sheˍ, k'awꞈ caꞈ nyi sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui awˬ pon venˇbaˆ yaˇ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'e yaˇ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ peuˬ-oˬ. Chi hk'e ceh dawˇ chehˇ ve laˇ? Maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui aꞈ venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la cawˇ ve awˬ shiˍ Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo k'awˇ shiˍ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Leh awˬ leh meuˇ Liꞈ hpu taw hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ 20, ka neˉ 22 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Ka neˉ 28, Maꞈhtehˍ 20 ka neˉ 28 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, shu yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ shu awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ leh, chaw maˇ maˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ, yawˇ ve a shaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ pon yawˇ a loˍ te-aw laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ pon maˇ ca vaˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a loˍ maˇ te vaˬ. A shu awˬ pon chi le. Shu awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ leh, chaw maˇ maˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ laˬ ve yoˬ. Nyi sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ ve, laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hkanˍ suh tuˬ yawˇ awˬ to kaꞈ shiˍ-a. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, kawˆ chi htaꞈ ngaˬ ponˬ laˇ g'a k'o ponˬ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ ve a loˍ maˇ heˆ, nawˬ ve a loˍ hpehꞈ piˇ. Kawˆ k'oˆ ve oˇ laꞈ ka hk'oˆ lo, laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo maˇ g'a hkanˍ suh tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ, G'uiˬsha-oˬ, bon lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˇ g'a k'o ponˬ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve a loˍ maˇ heˆ, G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ hkawˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a loˍ htaꞈ bon lawˬ ve laˇ? Maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ biˇ la tuˬ ve awˬ pon bon lawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve a loˍ awˬ pon ceh ca ve maˇ heˆ-aˬ. G'uiˬsha awˬ pon, G'uiˬsha meh ngaˬ aˬ htoꞈ ma awˬ pon kanˉ yehˇ gaˇ ve le. G'uiˬsha meh ngaˬ aˬ htoꞈ ma awˬ pon yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ hpehꞈ ve le. G'uiˬsha meh ngaˬ yawˇ awˬ pon aˬ htoꞈ ma kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ chehˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ to chi awˬ, G'uiˬsha mawˇ hpehꞈ peuˬ ve awˬ pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chiˇ taˇ piˇ tuˬ maˇ loˍ laˇ? Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon k'awꞈ lawˬ ve, teˇ haˉ ma mvuhˇ hk'a hteˇ bon lawˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw bon lawˬ ve le. Canˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ paˇ neˇ lo gaˬ la peuˬ. G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ k'o, canˇ paˍ oˇ ve htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ bon lawˬ. Canˇ paˍ oˇ ve htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve awˬ pon bon lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ haˉ ma mvuhˇ hk'a hteˇ bon lawˬ ve, yawˇ ve naꞈ k'aꞈ pui kaꞈ awˬ suhˍ diˬ hk'e yaꞈ la ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh bon lawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ hk'e yaꞈ la ve yoˬ. Sho sho yaꞈ la ve. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ teˇ haˉ ma mvuhˇ hk'a hteˇ bon lawˬ leh G'uiˬsha ca ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui nyiˇ shehˆ naˍ htiˇ, nyiˇ shehˆ chi naˍ htiˇ bon lawˬ leh G'uiˬsha ca, G'uiˬsha chiˇ mvuh-a k'o, a loˍ hk'a chehˇ-oˬ, bon lawˬ ve g'a mawˬ jaˇ. Hk'e ceh ceh maˇ te kaꞈ G'uiˬsha shiˍ-a ve yoˬ. Hk'e ceh ceh maˇ lawˬ kaꞈ G'uiˬsha kaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha peꞈ laˇ tuˬ k'o peꞈ laˇ ve yoˬ. Maˇ peꞈ laˇ gaˇ leh yoˬ-ehˍ. Ngaˬ hui laiˉ pawˆ chi hk'e dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ htaˇ kaꞈ nyi nyi sheˍ. Teˇ haˉ ma bon lawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ haˉ ma mvuhˇ hk'a hteˇ bon lawˬ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ nyi shehˉ kaꞈ bon lawˬ cawˇ ve mvuhˇ hk'a hteˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Awˬ ha hpu g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e ve chaw g'a k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve le. Ngaˬ hui Awˬ ha hpu g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ chi awˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yawˇdanˍ g'uiˬ ma awˬ hk'aw lo Yoˇhanˬ baˆtiˆsaˬ hkanˍ paˍ geh iˉ kaˆ ca tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ geh iˉ kaˆ ca tuˬ ve Yoˇhanˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Oˇ nyi sheˍ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu, G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ, ngaˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ. Ngaˬ chi awˬ hk'e yawˇ ve hkuiˉ nuˆ caˇ ceh kaꞈ hpeh maˇ kuiˬ ve, hpaˇ maˇ kuiˬ ve chaw teˇ g'aˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ awˬ to k'ai leh, iˉ kaˆ tuˬ kaꞈ Yawˇdanˍ g'uiˬ ma awˬ hk'aw lo Yoˇhanˬ geh k'ai leh iˉ kaˆ tuˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ lehˬ nawˬ htaꞈ tuˬ laˇ maˇ kuiˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Maˇ heˆ. Nawˬ lehˬ te kuiˬ ve chaw yoˬ, te-oˬ. Iˉ kaˆ tuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo aˉ pui hk'aˬ hk'e yaꞈ la leh awˬ hkawˇ bvuhꞈ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve, chaw chi lehˬ ngaˬ nyi hk'aˇ suh ve ngaˬ haꞈ jaˇ ve chaw yaˇ ve Yaˇ hpu yoˬ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ. Awˬ ha hpu g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh laˇ. Awˬ ha hpu g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve chaw hpehꞈ la ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ ve chaw, G'uiˬsha yonˍ g'a ve chaw. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ nyi sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te tuˬ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ 50 nyi gaˬ htaˇ daꞈ ve kehˉ ve Awˬ ha hpu g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, sheh yuˬ laˇ ve, dawˇ pawˍ laˇ ve, chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon, ngaˬ hui awˬ to, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ dawˇ pawˍ laˇ leh sheh k'ai laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui g'a te chehˇ ve, ngaˬ hui g'a te hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve awˬ bon maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon. Ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ. Ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ dawˇ pawˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la leh kanˉ te laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui g'a te chehˇ ve, g'a te hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ shawˉ Liꞈ hpu chi htaꞈ cuˇ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ hteh daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ g'a na k'ai peuˬ ve teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu biˇ lawꞈ ve chaw hpehꞈ piˇ. Caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ taˇ leuˇ piˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui geh lo chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ shiˍ awˬ nu, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ awˬ nu k'awˇ shiˍ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve awˬ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ maˇ g'a leuˇ k'ai tuˬ, yaꞈ shawˉ gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ Liꞈ hpu chi htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ hteh daꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ. Yaꞈ shawˉ daꞈ jaˇ ve gawˬ lehꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˉ lo gaˬ la leh, a shu yawˇ awˬ to lehˬ, G'uiˬsha ve nawˬ ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ, Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ, dawˇ paw laˇ sheˍ. Leh G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ, ngaˬ hui ve mawˇ maˇ heˆ tehꞈ hk'a dehꞈ shiˍ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve law tehꞈ shiˍ leh, awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ te taˇ g'a ve, chiˇ aꞈ g'a ve, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ paw leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ hk'a g'a te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ heˆ. Nawˬ ve awˬ meh aꞈ pa taw, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ maˇ chaweh maˇ chaweh shiˍ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, g'a kaˇ k'ai peuˬ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ aꞈ pa taw G'uiˬsha nawˬ htaꞈ yonˍ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, bon naꞈ laˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ k'aw ji awˬ leh hk'a gaˬ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'a g'a te tuˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a te laˬ peuˬ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve a loˍ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬ miˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.